بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай, иншааллахӀ, вай паччахьан белхаш дуьйцуш дара вай. И паччахь муха хоржа, муха воккха, муха вуьса. ТӀаккха тахана, иншааллахӀ, вай паччахьо ша дӀаволучу хенахь, я, масалан, ша шен вели гӀотточу хенахьа, шена тӀехь вогӀур волу вели гӀотточу хенахь, зам хуьлийла иза, я вели олийла цунах вай. И цо, масалан, цхьана сагана гӀоттар дийцар-кх вай хьалха, цхьана сагана цо, масалан, ша дӀаваьлча, то есть иза цхьана некъах, некъ бу-кх и паччахь харжар. ТӀаккха цо, масалан, шинний, кхаанний дича хӀун хир ду? Дуьйцу кху тахана. Ткъа, масалан, цо ша дӀавалахьа, паччахьа хьайнех гу шуна, иза дӀаваьлча, паччахь хьайнех гу шуна, иза дӀаваьлча, паччахь хьайнех гу шуна аьлла. Иштта меттигаш хилла вай халифатехь. То есть хьалха пачхьалкхехь. Иштта хьал а хилла, ткъа Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, цара далош долу далил хӀун ду? Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, гӀазоте дӀабохучу хенахь, Муъта бохуш гӀазот хилла. Оцу гӀазоте дӀабохучу хенахь Делан Элчано Зайд ибн Хьариса гӀоттина-кх цу тӀе имам, амир. Иза дӀавалахьа, Джаъфар ву шуна аьлла цо. Иза дӀавалахь, Ӏабдулла ибн Равахьа ву шуна аьлла. Иза дӀавалахь, шайна луург хоржур ву аша аьлла. ТӀаккха цара иза дӀаваьлла, хӀун и цо ма-аллара дӀаваьлла, и цхьаъ дӀаваьлча важа дӀа а гӀуттуш амира, иштта дӀабахана уьш гӀазот деш. ТӀаккха и цара иза дӀаваьлча, Ӏабдулла ибн Равахьа дӀаваьлча, цара Халид ибн Валид гӀоттина. То есть шайн иджтихӀад дина, шаьш гӀоттина цара иза оцу гӀазотехь. ТӀаккха иза Делан Элчан, алейхиссалату вассалам, как бы балха тӀера доьжна ду олий, цу тӀера далил лоций, то есть амир гӀотто мегаш хилча, халифана иза дан мегаш ду, то есть паччахьна иза дан мегаш ду олу цара, то есть муха дийча гӀазота, ткъа амирство ма дай, тӀаккха иза ограниченный далехьа а, временный далехьа а, цу тӀе къияс ян мегаш ду олий цара, цара магадо иза. Магадо тӀаккха Делан Элчанна, тӀаккха вай пачхьалкхашкахь а, то есть умавидский, аббасидский пачхьалкхашкахь хилла ду олу цара, иза доьжна ду, Сулайман ибн Абдул-Малико весет дина-кх Ӏумар ибн Абдул-Азиз дӀагӀоттаве аьлла, пятый праведный халиф олуш верг. И Ӏумара дӀагӀоттаве аьлла цо, Ӏумар дӀаваьллачул тӀаьхьа Язид гӀоттаве аьлла цо. Язид ибн Абдул-Малик, то есть шен ваша ву иза. То есть Ӏумар дӀагӀоттаве, Ӏумар цуьнан ваша вац, Ӏумар церан новца ву, тӀаккха Ӏумар дӀагӀоттаве, Ӏумар дӀаваьллачул тӀаьхьа яр ву шуна аьлла. Иштта весет дина цо, то есть иштта хилла хилла иза. То есть цундела и цара лоруш ду-кх цара цунна и дош. Лоруш ду, лерам беш бу, тӀаккха и вай хьалха Ибн Таймияс дийцара иза, муха дийцча цигахьа юха, сен юха доьрзуш ду дийцара вай иза, но иза мегаш хилар гойту цо. Мегаш хилар гойту, иза хилла хилар гойту, тӀаккха Ӏелимаш наха цунна дуьхьало а ца йина олу цара, мукъарло а йина, къобал а дина, иштта хилла а хилла, то есть весет кхочуш а дина, и весет кхочуш а дина, то есть хӀунда аьлча и паччахьалла керахь долуш волу сага, шен гондахь болуш болу, шура юкъахь болуш болу нах бовза ма бевза цунна, тӀаккха и хьакъ, чӀогӀа хьакъ дерг вевза цунна. ТӀаккха кхин более достойный вац го цунна, масалан. ТӀаккха и иштта хьолехьа иза дан йиш ю олу цара. Дан йиш ю, тӀаккха и цу хенахьа, масалан, и хьалхара бӀешарахь, шолгӀа бӀешарахьа хилла болу, масалан, шура юкъахь хилла болу нах, тӀаккха Ӏелим нах уьш шайн цхьа бакъдерг дӀааларх кхераш ма ца хиллий уьш. И цундела цара хетарг дӀа а олуш хилла цара. Хетарг дӀа а олуш хилла, бакъдерг гучудоккхуш хилла, и цундела цара хӀун олу, иза нийса хилар билгало хӀун ю, цхьаммо инкарло ца йина цу хӀуманна. То есть инкарло йина ца хилла, инкарло йина ца хилара, иза цо гойту вайна иза мегаш хилар дуй. ТӀаккха и, масалан, хӀинца кхаа, иза дуьйцу цара, и кхаа халиф, масалан, цо кхо зам гӀоттийна-кх цо, то есть и кхо халиф билгалвина-кх цо. То есть кхо чкъор билгалдина цо, яр дӀавала, яр ву шуна, яр дӀавала, яр ву шуна, яр дӀавала, яр ву шуна аьлла. И, масалан, иза царна юкъера, хӀинца халиф, хӀинца весет дина волу халиф валлалц царах цхьаъ велли-кх, масалан. Первый велли-кх, масалан. И первый велча автоматически второйчуьнга, то есть второй претендент ву боху цара. То есть второй, более достойный претендент. ТӀаккха, масалан, первый, второй велли, третийчун дегӀа долу иза, масалан. Я, масалан, хӀун цунах, первый дийна ву, тӀаккха и иштта башхалла яц, цо гӀоттийна йолу очередь юй, и очередь лара а еш, царна юкъера цхьа лахьа, Царна юкъе цхьаъ лахьа, масалан, я кхо а велла дӀаволу халиф валлай, масалан, боху вай. ТӀаккха уже цул тӀаьхьа, уже ахӀлул хьалли вал Ӏакъдиг дехьа а долий, цара шайн луъург, то есть хьакъ чӀогӀа дерг хоржур ду цара. Иштта цунаха, и Ӏелимаш наха иза хьахдина, иза дузуш хилар, иза дан мегаш хилар гойтуша, тӀаккха иза дича, иза къобалдан йиш хилар гойтуша, бусулбаш наха цу тӀехьа Ӏамал йина хилар гойтуша, Ӏелимаш наха хьахдина яра. ТӀаккха, и масалан, хӀин тахана халиф вала а велла, масалан, хӀинца Саффахьо шен вешан, масалан, Мансурана весет дина, тӀаккха Мансуран весет дина, и Мансур дӀаваьлча, Ӏийса ву шуна ибну Муса аьлла, то есть шинне весет дина цо. ТӀаккха и Мансуро хӀун дина ша халиф дӀахӀуьттинчул тӀаьхьа оцу Ӏийсайга, как бы, Ӏийсайга дехна-кх цо. Ӏийсайга дехна цо, иштта дӀавер вари хьо аьлла. ДӀавер, то есть хьо воцуша, и Махди бохуш волла, иза гӀоттавайтахьа вайга аьлла, то есть цуьнга, хӀинца Мансур оцу Саффахьо дина долу весеттан реза вац и Мансур. ТӀаккха цо шена тӀаьхьа вогӀуш ву, хӀинца по очереди цо весет дина волу сага, иза дӀавеккхина-кх цо. ДӀавеккхина, то есть дӀаваккха мегаш хилар гойту цо, но цо цуьнга хаза къамел дина, иштта типа, яр шена хьакъ чӀогӀа долуш го шена, иштта и муха дича халифа керахь ма дай иза, тахана хӀинца дӀахӀуьттина волу паччахьа керахь ма дай иза, масалан, шена тӀаьхьа вогӀуш волу саг, хӀинца, масалан, реза вац-кх иза, шел хьалхара волчо дина долу весеттан реза вац иза, масалан, и цо оцу Ӏийсайга къамел дой, иза кхета а вой, масалан, уговорить вой, эр ду-кх вай, кхета а вой, как бы реза а вой, дехьа доккху-кх цо и паччахьалла. Дехьа доккху цо иза, ша дӀаваьллачул тӀаьхьа Махди ву шуна олий, масалан. Иштта деш хилла иза, иштта дан йиш йолуш ду иза. Ткъа цунаха вай гуш дерг хӀун ду, именно и весет дан мегаш хилар ду, ткъа и весет динчул тӀаьхьа иза кхечуьнга дехьа даккха мегаш хилар а гойту цо. Кхечуьнга дехьа даккха мегаш хилар а гойту цо, цундела и ШафиӀи мазхӀабехь а долуш ду иза, масалан, цхьа паччахь дӀахӀуьттича, цунна, масалан, весет дина волу кхаа паччахьах цхьа паччахь первый дӀахӀуьттича, цунна шена лаахь иза кхечуьнга дехьа даккха мегаш хилар. Кхечуьнга дехьа даккха мегаш хилар, и порядок нарушить йина, масалан. И порядок нарушить йина, хьалхара волуш волу халифо гӀоттийна хилла йолу. Амма иза весет и кхочушдар, цо хӀун гойту, и, масалан, паччахь ша, во-первых, Делах кхераш хилла, тӀаккха динах кхеташ хилла, дин девзаш хилла, и къоман сагатдеш хилла, бусулбачу нахана сагатдеш хилла, шайн пачхьалкхана сагатдеш хилла, цундела цара иза къобалдеш хилла иза. Тахана, масалан, цхьамма ван а вена, масалан, цхьа саг ван а вена, цхьа мила ву ца ховшучуьнга и весет дохь, масалан, и вели гӀоттаве аьлла, ша дӀаваьлча паччахь иза гӀоттаве аьлла, иштта хилча, иза цаге хьажа везаш ду иза, во-первых, хьакъ долуш ву, вац. ТӀаккха и весет деш верг, и весет шена, то есть и весет тӀеоьцуш верг, и луш верг, ший и хьакъ долуш ву, вац, хьожуш, цу хӀумане хьожуш ду муха дийча. Но вай дуьйцуш дерг хӀун ду, и паччахь ша хьакъ долуш паччахь хилча, тӀаккха дӀавоьдург, тӀевогӀург, цу хӀуманна муьтӀахь хуьлуш бу бусулба нах. МуьтӀахь хуьлуш бу, и церан весет кхочушдеш ду, церан дош лардеш ду, иза доьжна ду Ӏелимнаха хьаха ма-дарра, халифаташ чохьа, то есть пачхьалкхаш чохьа доьжна ду, иза цхьаммо инкарло а ца йина вай хьалха ма-аллара. Цул тӀаьхьа вай, масалан, пачхьалла дехьа даьллачул тӀаьхьа, пачхьалла дехьа даьллачул тӀаьхьа, масалан, оцу умматанна хаа дезаш ду боху, то есть паччахь тахана дӀахӀуьттина-кх, масалан. И паччахь хаьржина, и умматанна дӀахаийта дезаш ду боху иза. Что вай паччахь хийцавелла, вай байӀат дина керла паччахьна аьлла. ТӀаккха цунна цӀе билгалъян езий, я и ша паччахь билгало везий, гучуваккха везий, и ша массарна а вевзар волуш аьлла. Цу тӀехьа Ӏелимнаха разногласие, цхьаболчара ца оьшу аьлла, иза паччахь хийциний, масалан, вай паччахь хаьржиний, общий, как бы, цунна цхьа хабар дӀакхаьччхьана оцу нахана тоьаш ду аьлла, тӀаккха цхьаболчара, хӀан-хӀа, муха дича, байӀат, то есть хьанна деш ду, хаа дезаш ду, то есть мила ву хаа дезаш ду, просто хотя бы цӀе хайна а цунна, обязательно вовза везаш вац, я ган везаш вац, я куьг делла цуьнгара байӀат хьаэца дезаш дац, иза невозможно хӀуманаш ду, вай ма хаара, амма иза мила ву, мила ву, цхьа общее представление хила еза къоман. Масалан, тахана паччахь хӀоттиний, масалан, цхьа къайлаха хӀуманаш ца леладайта ду иза. Къайлаха хӀуманаш ца леладайта ду иза, бахьана паччахьа байӀат дина, масалан, дӀа вайна дуккха йоцуш хилла йолу случай шуна йовзуш ю-кх, масалан, паччахь веллачохь иза веллай ца хоуьйтуш, масай ча дехкира, масалан, жамаӀато. Цунах иштта хӀума ца хилийта, иштта хӀума ца хилийта, сан паччахь веллехь велла ала деза, тӀаккха иза хийцинехь хийцина ала деза. ТӀаккха иза дӀа хаам бан беза нахана, нехан хьакъ ду иза. Нехан хьакъ ду шайн паччахь мила ву хаара, нехан хьакъ ду. Цундела иза хаийта дезаш ду олу Ӏеламнаха. И, масалан, хьукам деш волу къади вуй, цунна тӀе къияс йо цара, иза хаа ма веззара, иза вовза ма веззара, паччахь а вовза везаш, хӀунда аьлча неизвестный къадиса хьукам дан йиш йолуш дац. Неизвестный, мила ву а ца ховш, мичахь ву а ца ховш волуш волу къадиса дина долу хьукма хьукам лоруш дац вайн ма хаара. Иштта цара иза паччахьан хьал иштта ду олу. ТӀаккха Ӏеламнаха цул тӀаьхьа хӀун хьахадо, оцу паччахьан цӀе имам хила еза, я халифа хила еза. ТӀаккха цу тӀехь Ӏеламнахана юкъахь баккхий къовсамаш бу, тӀаккха и халифа хилча, халиф Всевышнего Аллаха ала йиш юй, то есть Делан халиф ала йиш юй, я элчан халиф ала деза, я, масалан, я бусулбанехан халиф ала деза цо, муха ала деза, Ӏеламнахана юкъахь къовсам бу, и дукхахболчара ца магадо иза, масалан, Делан халиф алар ца магадо. И Ӏеламнаха хӀун олу халифа, халифа бохург хӀун ду Ӏарбу маттахь, цхьаъ вала а велла дӀаваьллачул тӀаьхьа цунна тӀаьхьа тӀевогӀуш верг ву иза. ТӀаккха цундела цара Делан хьокъехь догӀуш дац боху цара иза. Делан хьокъехь ца догӀу иза, ала йиш яц иза боху цара. То есть даже Делан элчанера, ой, милара, Абу Бакригара а цу хьокъехь деана хьадис ду, цуьнга цхьаммо: «Я халифаталлах», аьлла-кх цуьнга. «Я халифаталлах», аьлла. Я, то есть, о халиф Аллаха боху ду-кх иза, то есть, халиф Аллаха, то есть, Дала гӀоттийна волу, Дела муха олу цунах, кху дуьнен чохь гӀоттийна волу саг боху ду-кх иза. ТӀаккха иза Абу Бакарса инкарло йина цунна. Абу Бакарс инкарло йина цунна: «Ласту би халифатилла, валакинни халифату расулилла», аьлла цо. Ша Делан халиф вац хьуна, аьлла цо. Ша Делан элчан халиф ву хьуна, аьлла. Делан элчанна халиф ву ша, Делан элчан болх дӀахьош ву ша боху ду иза. Вай хьалха элира, халиф боху хӀун ду аьлча, паччахь боху хӀун ду аьлча, и Делан элчан болх дӀакхоьхьуш болу саг ву иза кху дуьнен тӀехь. То есть нахана юкъахь. ТӀаккха оцу паччахьан обязанностеш эр ду вай. Паччахьан белхаш, паччахьан тӀехь долуш долу хӀума хьахдича Ӏеламнаха 10 хӀума ду олу цунна тӀехь. То есть паччахь гӀуттучу саганна шен белхаш довза дезаш ду, шен хьакъ довза дезаш ду. Нахана хьалха шен долуш долу хьакъ довза дезаш, Далла гергахь шен долуш долу хьакъ довза дезаш ду цунна. И цундела цара цунна коьрта 10 болх бу олу Ӏеламнаха. 10 болх бу. Дуьххьара берг, и паччахьа дин ларо дезаш ву иза. Дин ларо дезаш ву иза. Ша веаний къоман тӀе, масалан, паччахь гӀуьттуний иза, оцу къоман дин ларо дезаш ву иза. То есть и дин ларо дезаш ву боху ду, динанна и бух тӀера дуьйна дахьа, и гал ца далийта, иза цхьана агӀор чу ца дахийта, бидӀат юкъе ца далийта, кхин Ӏакъидат юкъе ца ялийта, тӀаккха шубхӀаташ елахь, и шубхӀаташ дӀайохуш, масалан. То есть цхьа сомненеш елахь, сомненеш дӀайохуш, и оцу тӀехь болх бан безаш ву иза, Ӏаддита йиш йолуш вац иза. И, масалан, хӀун а далахь цигахь лелаш, масалан, цхьа такфириш балахь, я хьенехаш балахь, хьабашийча балахь, уьш Ӏаддита йиш йолуш вац иза. То есть царна тӀехь болх бан безаш ву иза. Болх бан беза цо, уьш кхетабо цо, я юхаберзабо цо, я Ӏелимнах паччахьна, я Ӏелимнахана цхьа болх тӀе а буьллий, масалан, царна дуьхьал даӀват дой цо и так далее. То есть методикаш тайп-тайпана хила йиш йолуш ю, но иза дин ларо дезаш ву. Уггар хьалха Ӏалаш ву, паччахьа уггар хьалха Ӏалаш ву Делан дин лардар ду. ХӀунда аьлча иза коьрта Ӏалаш ву, иза ма ю. Цул тӀаьхьа нахана юкъахьа кхел ян езаш ву иза. Нахана юкъахь кхел дӀахӀотто езаш ву иза. То есть шинне дов даьллехьа, шинне юкъахь цхьа къевсинехьа, и чиммо цу шинне барт беш, цу шинне хьакъ юхадерзош, нахана юкъахьа кхел ян езаш ву. Иза шолгӀа долу цунна белхашах болх бу, масалан, зулам далехьа, и зулам юхадерзадо цо, то есть зулам деш верг сацо цо, зулам динарг цунна гӀо до цо. ТӀаккха и шинне юкъахь къовсам балахь, и шинне къовсам барт бо цо цу шинне юкъахь. Я кхел йо цо. КхоалгӀа дерг иза нехан сий лардан дезаш ву иза. Нехан сий, то есть зударийн сий лардан дезаш ву иза, нехан сий лардан дезаш ву иза. ТӀаккха и пачхьалкха, то есть оцу чохь долуш долу хьал дуй, и цунна маьршо юй, и маьршо ларван езаш ву иза. И маьршо нехан, иггура нахана окху дуьненан хьокъехь иггура даккхий долуш долу ниӀматех ниӀмат ду иза. Ткъа и цо маьршо ларвеш ца хилча, нахана юкъахь ваха а ван а хала хилча, ахча даккха а хала хилча, то есть именно чохь долуш долу хьал дуй, и чохь нехан, масалан, яа-малар хуьлийла иза, я церан маьршо хуьлийла иза, ваха-вар хуьлийла иза, масалан, я церан сий хуьлийла иза, масалан, зударшийн сий, берийн сий и так далее. То есть и чохь долуш долу хӀума, шен пачхьалкх чохь долуш долу хӀума лардан дезаш ву иза. ТӀаккха нахана ваха а ван маьрша хир долуш, масалан, некъ хедош болу нах сецош, уьш юхабетташ, масалан, тӀаккха зударшна тӀекхуьучу нах балехь, уьш сецош. И нехан чохь йолуш йолу порядок юй, пачхьалкх чохь йолуш йолу порядок ларван езаш ву иза. Иза а цунна кхоалгӀа йолу Ӏалашонах Ӏалашо ю. ЙоьалгӀа йолу Ӏалашонах Ӏалашо паччахьан иза Дала хӀоттийна долу дозанаш дуй, хьудуд олу кхо цунах. И Дала хӀоттийна долу дозанаш дӀахӀиттар ду. То есть хӀума лачкъийначун дерг, хӀун олу цунах, саг вийначун хьакъ, тӀаккха зудчунна тӀе цӀе тоьхна волчун хьакъ, къаьркъа мелла волчунна хьад, уьш дӀахӀитто езаш ву иза. Иза оживить дан дезаш ву иза. То есть нахана юкъахь общий, то есть иза маьршонна тӀе ма догӀу иза, но тем не менее, и Дала хьахдина долу ахькамаш уьш оживить дан дезаш ву иза. И нахана юкъахь нийсо лаьттар йолуш. Нахана юкъахь нийсо лаьттар йолуш, и Делан хьакъ, иза Делан хьакъ а лоруш ду иза, нехан хьакъ а лоруш ду иза. И цундела и Делан хьакъ а дӀахӀотто дезаш ву иза. Цул тӀаьхьа пхиалгӀа дерг иза дозанаш ду, дозанаш, то есть пачхьалкхан дозанаш лардан дезаш ву иза, ницкъ кечбарца, то есть он, это тоже его забота. То есть и военный сфера юй, военный сфера чӀагӀъеш, кечам беш, герз деш, кхидерг деш, то есть и нах кечбеш, масалан, иза а хила дезаш ду, и тӀевогӀуш волла сагах, и саг юхатохалур волуш дуй, масалан, мостагӀа юхатохалур волуш, и бусулбанех цӀий Ӏенар доцуш, я вай пачхьалкхехь Ӏаш болла, бусулба балехь, керста балехь а, оцу нехан цӀий Ӏенар доцуш. То есть вай ма хаари, вай пачхьалкхехь а бусулба нах, керста нах Ӏийш йолуш ма бай, вайна, вай царний барт бина, я вайна муьтӀахь хилла, эр ду-кх вай, вай я законнан, вай я дустуранна муьтӀахь хилла, сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна магадина уьш тӀелаца, масалан. То есть керста нахий, жуьгтий эр ду-кх вай. Керста нахий, жуьгтий, мажусаший, мажусаш тӀехь разногласие ю вайн ма хаари, то есть цӀенна Ӏибадат деш берший, царна тӀехь вайн ма хаари, Ӏелимашна юкъахь къовсам бу, амма и дукхах болу Ӏелимашна, то есть Ӏумар бин Хаттаб цӀенна Ӏибадат деш яргара хьаоьцуш хилла Делан Элчана, Ӏалайхиссалату вассалам, деана цу хьокъехь цо цаьрца лелийна йолу юкъаметтиг. И цунаха и дозанша, то есть муха оцунаха пачхьалкха от внешней атаки обезопасить яр цунна белхашах болх бу, цунна хьакъ ду иза. То есть иза цунна тӀехь ду, оцу паччахьна цу хӀуманна ойла еш ву иза. ЯлхолгӀа дерг хӀун ду иза, иза арахь агӀор волчу мостагӀна, то есть джихад дар ду. Ӏелимашнаха хьахдо иза, вай хьахор ду, иншааллахӀ, джихад хьадеанчу хенахьа, иза шарахьа мел кӀезга цхьа оза джихад дан дезаш ву паччахь. Мел кӀезга шарахь цхьа оза. То есть наступающий дуй вай, наступательный. Если, масалан, вай цхьа пачхьалкх юьстах яьлла лаьтташ елахьа, мел кӀезга цхьа оза шарахьа тӀом бан безаш ву иза. ТӀаккха иза, масалан, цо царна даӀват дан, масалан, шен йистехь болуш берш эр ду-кх вай, Дала Къуръан чохь ма хьахдарий, вайна йистехь болуш болу керста нах царна тӀом бе аьлла-кх вайга, масалан, гергахь болчаьрца. ТӀаккха и царна даӀват дийр ду, цу даӀват тӀе ца лацахьа, даӀват тӀе ца лацахьа, и Делан динна, и Делан дош хьалаайда, иза цунна ваджиб ду. Делан дош тахана вай пачхьалкх хьаеллера аьлла, вай вахьа а хевшина Ӏийр йиш йолуш дац вай. ТӀаккха цхьа маслахьатана Ӏийр ву иза цхьа определённый хан, но это иштта массо а хила дезаш дац иза. ТӀаккха и паччахьа, и Делан динна, кху дуьнен тӀехь мел долуш долу адама Делан дин чу дар дезаш ду, иза ю вай Ӏалашо. Коьрта йолу Ӏалашо иза ю. То есть латтанаш хьадагӀарий, и нах уничтожать барий, цӀий Ӏийна иза Ӏалашо яц ислам динан. Ислам динан Ӏалашо АллахӀан Ӏибадат дар ю. То есть и мел долу адама АллахӀе дерзадар иза коьрта Ӏалашо ю вай динехьа еана йолу. И цундела Ӏелимаш наха хьахдо, джихад дар цунна тӀехь ду, То есть ислам дин тӀелоцуш боцуш болу, я вайна, вай, масалан, ислам дин тӀе ца лацахь а, вайна, вайна тӀе а баьхкина, и вайна примкнуть дина, и ду-кх вай, масалан, цхьа меттиг ю вай нистехь йолуш йолу. Вайна муьтӀахь хилла, вай пачхьалкхана реза а хилла, вай хьукман кӀела а бахана, я иштта Ӏебеш бу уьш, я царна тӀом кховдош бу. Иза а паччахьши ваджибах ваджиб ду. Цул тӀаьхьа ворхӀалгӀа долуш долу хьакъ, иза муьлха ду хьуна аьлча, иза нахигара, то есть экономика ю. ВорхӀалгӀа дерг экономика ю, ахчанца царна доьзна ду. То есть и нахигара хьадохуш долу, то есть пачхьалкхана тӀедохуш долу ахча хьакъ долуш хьаэцар. То есть закат долчуьнгара и закат хьаэцар. Джихадехь деккхинарг иза а шен деза, то есть дахийта дезаш, то есть казна чу дӀадахийтар. Иза, то есть и ахча дуй лардар эр ду-кх вай. Ахчанца царна доьзна долу хӀума лардар а паччахьна тӀехь ду. То есть иза цунна ваджибашах ваджиб ду иза. ТӀаккха иза цхьаннех кхийра веш вац, цу хьокъехь цхьаннех ийзо веш вац, иза цунна обязанностех обязанность ю. Цул тӀаьхьа иза хьаэтта долу даьхни, иза дӀадаржадар. То есть дӀакхачадар эр дуй вай. Хьаоьцу иза, иза цунна хьакъ ду, цунна ваджиб ду иза, цунна дан дезаш, цунна гӀуллакхашах гӀуллакх ду иза. Юха иза юха дӀаюхкхачадар нахана. И дӀадерзадар, то есть нехан Ӏалашонаш лара а еш цу тӀехь. Школе ешахь, школе цо, некъ бан безахь, некъ бо цо, маьждиг дешахь, маьждиг до цо, закат дохучохь, закат дӀало цо и так далее. То есть зарплата дохучохь, зарплата дӀало цо, иза а паччахьан Ӏалашонашах Ӏалашо ю, Ӏеламнаха хьаха ма-дарра. Цул тӀаьхьа, то есть я цу тӀехь исраф ца до цо, я цу тӀехь писа а ца хуьлу иза. Исраф ца до цо, писа а ца хуьлу. Юккъахьа барам лерош, и хьакъ кхоччуш ма-дарра дӀакхачо дезаш ву иза. Цул тӀаьхьа цунна Ӏалашонашах Ӏалашо хӀун ю олу Ӏеламнаха, белхалой дӀахӀиттабар. Хьакъ долуш болу белхалой дӀахӀиттабар дуй. То есть шен нистехь болуш болу нах, хӀун олу цунах, масалан, я юьртдай хуьлийла уьш, я хӀун олу цунах, я, масалан, областе гӀиттош нах хуьлийла уьш, масалан. И гур хьалха надёжный нах гӀиттабар, надёжный нах гӀиттабар, тӀаккха и Ӏеламнахана Ӏалашо яр, то есть насихьат деш болу наха лахар, уьш гӀиттабар, то есть Ӏилман тӀехьа и ший и агӀо лар йоккху цо. То есть нех, именно нах, нех дахар царна доьзна долу хӀума ларош болу нах гӀиттабо цо, хьакъ долуш болу. То есть лаха а лохуш, иштта лехар цунна хьакъ ду-кх иза. То есть цунна ваджиб ду иза, и нах лахар дуй, то есть именно и нахана цхьа ямартло йийр йоцуш болу нах лахар цунна тӀехь ду, тӀаккха хуьлийла иза дахар царна доьзна, хуьлийла иза дин царна доьзна хӀума. И цундела, то есть цаьрца оцу наха, масалан, даьхни закат тӀе хӀотто цо. Мила-мила а ма ца хӀоттой цо закат тӀе. Иза цунна тӀехь долуш хӀума ду иза. Цо хьажа а хьожий, цигахь хьакъ долуш волу саг хӀотто цо. Иза цунна белхашах болх бу. То есть цо муха иза организовать дахьа а, башха лаьцна цигахьа, но иза хьакъ долуш волу саг хӀоттавар цунна тӀехь ду. И итталгӀа долуш долу, цунна тӀаьххьара долуш долу гӀуллакхашах гӀуллакх, иза и оцу балханна ша наблюдать деш, наха царна Ӏа а Ӏаш, нахана юкъе ара а волуш, муха олу цунах, и нахах кхета а кхеташ хилара, иза цунна белхах болх бу олу, хӀунда аьлча иза халифашкара деана и гӀуллакх, и Делан элчанера деана иза гур хьалха. Делан элча муьлхха йоккха саго хьа а йогӀий, коч тӀера хьа а лоцуш, дӀатакхош хилла Делан элча: «Я РасулаллахӀ, хьан воланца цхьа гӀуллакх ду сан дан дезаш вара». Ткъа цунах муьлхха саг тӀе а вогӀий, шен гӀуллакх решать деш хилла цо. То есть наха царна Ӏийр веш ву иза. Наха царна, тӀо царна ца вахьа а хайна, царна летать дан дезаш вац иза. Нехан хьал ца девзаш, я цаьрца цхьаьна бала а боцуш хила йиш йолуш вац иза. Паччахьа нехан хьола царна бала болуш хила везаш ву, цаьрца царна контакташ деш хила везаш ву, ара волуш хила везаш ву, хьожуш хила везаш ву. Иза а цунна белхаха цхьа дакъа ду иза. То есть даже халифаша цхьа определённый хан гӀоттош хилла ара а болуша, даже улицехула лела а лелаш дуй, гӀала юкъахула лела а лелаш. Хьажа а хьожуш, масалан, Ӏумар буьйсанна ара а волий, гонаш тасаш хилла цо Мединатехь, масалан. ХӀун ду техь, муха ду техь, суна ца девзаш, суна хьа ца кхача. То есть, масалан, тахана иза хӀунда дуьйцуш ду цара иза? Тахана ахь гӀиттина болчу наха хьуна ма-дарра дӀа ца кхачош ма хила ма мега гӀуллакх, масалан. Я хьуна гӀуллакх ца девзаш хила мега на самом деле. ТӀаккха цундела иза хьуна цхьанна агӀор, то есть хьо къомаца царна вегӀар волуш, къома проблемаша хьуна хьакхочур йолуша, оцу хӀуманна Ӏеламнаха аьлла ду иза. То есть он не ограничивается, цхьа саг дӀа а гӀоттина, дӀавогӀу цо, масалан. Яра хьайнах дона. Нет, и дӀагӀоттавар со, ша ваха а воьдуш, проверка цо, цига а воьду иза, оккхаза а воьду иза, строительный а воьду иза, экономики а воьду иза, военный а воьду иза. Массо метте хьажа а хьожуш, и болх бара а цунна тӀехь ду, хӀунда аьлча Дала Къуръан чохь Даудига висет динчу хенахь, Дауда вайн ма хаари, оха дуьненан паччахь ма хилли, дуьненан паччахь хилла иза, дуьненна тӀегӀоттина хилла иза. И Дала Къуръан чохь цуьнга боху: «يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض». Я Дауд, оха хьо латтана тӀегӀоттина, то есть оха дуьненна тӀехь хьо гӀоттина паччахь ву хьуна, «فاحكم بين الناس بالقسط», боху Дала, «بالحق». ТӀаккха Дала боху цуьнга, нахана юкъахь бакъонца хьукум делахь, боху Дала. То есть нийсо дӀагӀоттийлахь царна юкъахь. Цул тӀаьхьа: «ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله», боху Дала. И хьайн дегӀан лаамна тӀаьхьавозуш ма хилалахь, хьайн дегӀан лаамна тӀаьхьавозуш ма хилалахь, и оцу хьан дегӀан лаамо хьо нийсачу новкъа тӀера воккхар ву хьуна, боху Дала, Даудига дуьйцуш ду иза. Дауда оха дуьнен тӀехь хилла волу, то есть мел долла паччахьалла дӀаделла хилла волу, эла паччахь ву иза, элча ву иза, иза воллушехь Дала нийсо лелаелахь аьлла, кхо аса хьо дӀагӀоттина ву, нийсо лело езаш ву паччахь. И цундела цуьнга нийсо лело, и бахьанаш лело дезаш ву иза. И бахьанашаха вай тахана хьахийна долу белхаша, уьш цунна балхаха белхаш ду уьш. И тӀаккха и муха дича, и паччахьа иза доккха аманат ма ду, и паччахьалла. Доккха аманат ду иза, «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته», аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И хӀора а шен цхьа куьг кӀелахь хӀума долуш ву шуна, и цуьнга хоттур ду шуна шен куьг кӀелахь долуш долу хӀуманах аьлла. И Ӏумара иштта кхеташ хилла, Ӏумар, радияллаху Ӏанху, чӀогӀа сагатдеш хилла цо цу хӀуманна. Ша лечу хенахь, вай сема хьахдира-кх иза, лечу хенахь иза дагахь хилла-кх цунна. Шега и уммат хьал хеттар дуй, и цунна сагатдина цо. И цундела и паччахьа иштта валехь, то есть паччахь тахана ван хаьржина, то есть и нехан хьакъ дӀалуш ву и паччахь. Нехан хьакъ дӀалуш ву иза, и оцу нехан, то есть и цо шена тӀехь долуш ваджиб кхочушдина, и оцу наха цунна дуьхьал, цунна хьакъ дӀадала дезаш ду, цунна муьтӀахь хиларций, оцу паччахьна, цунна гӀо деш хиларций. То есть муьтӀахь хилар ца тоьа, цунна гӀо деш хила безаш бу уьш. То есть и къам цуьнан царний ца хилча, цуьнга хӀума далар ма дац, и къам ницкъ ма бай. И цундела Ӏеламнаха иза хийца мел ца велла оцу сифаташ тӀера. То есть оцу сифаташ тӀехь лаьтташ иза мел ву, иза шен хьакъ дӀакхачош мел ву, нахана тӀехь ваджиб ду цунна муьтӀахь хиларий, цунна гӀо деш хиларий. ТӀаккха оцу сифаташ тӀера иза дӀавалахьа, то есть цуьнан цхьа сикхат долалахь, оцу паччахьан цхьа сикхаташ дуьйцур ду вай хӀинца, иншааллахӀ, кхана дуьйна дахьа, сикхаташ дуьйцур ду вай. Паччахьан хила йиш йолуш долу. ДегӀаца дерг, Ӏакъидатца дерг, тӀаккха и цу хьолехьа хӀун дан йиш ю дуьйцур ду вай, паччахь дӀавалар дуьйцур ду вай. Кху тӀехь вай тахана тоам бийр бу. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.